Оҕуруотчуттар түбүктээх үлэлэрэ саҕаланна. Таатта Чөркөөҕүн олохтооҕо Мария Михайлова буоларын курдук сибэкки, оҕуруот ас арааһын өлгөмнүк үүннэрбит. Биир идэлээхпит Прасковья Татаринова көрсөн кэпсэттэ. Брус эдэр маамалар билин дьарыктаныахтарын наада, холобур атыыга да таһаарыахтарын наада. Билин арасаада сыаналаах, үрдээх сыаналаах, бата хаччыга турар. Ону хаччыбыт суох-суох дии хаамааччы дэлэй буолааччы маамаларга. Оннук ону атын дьарыктаныахха наада, үлэлиэххэ наада. Сыл ахсын өлгөм үүнүүнү ылар Мария Михайлова маҕаһыын буорун бэйэ буорун кытта буккуйар эбит уонна марганка суурадаһынын кутан ыарыытын эмтиир. Үүт, суок иһиттэрин мунньан маннык туһаҕа таһаарар. Мария Васильевна улуус киинигэр күһүҥҥү дьаарбаҥкаҕа түөрт сыл кыттыбыт. Эбии харах таһаарынабын диэн санаатын үллэстэр. Укроппутун хайыбын мин. От ыйын хүрбэтиэр ыһабын. Тоҕо диэ? Күһүн сентябрь ыйга олох сип-сибиэһэй буолар. Төрүт мастайбатах, сабыс-саҥа үүммүт курдук сип-сибиэһэй буолар. Дьону дьоннор хамаҕатык ылаллар. Урожайга. Ону эйэни хайда маннык сип-сибиэһэй турар дииллэр. Ону мин күһүн күһүҥҥү хаһыҥҥа тымныыга түүн аайы хабабын. Күһүн күһүҥнээххэ хабын. Аҥардас укроппун атыылаан мин сиир арыыбын ылан кэлэбин. Оннук ити чөчөргө эмиэ эдэр дьоҥҥо инньэ диибин ээ. Кыргыттар хаатар иһэ укропталыт. Пеларгония, дельфиниум, эустома, бегония, петуния эрдэ ыһыллан күүстэрин кыахтарын ылан эрэллэр. Мария Васильевна мантан саас олордоро өссө да элбэх. Пиэрэспин булана холобура бэһит туох кэнэ маҥаһын сиэмэтэ. Красный гигант диэн. Бу туохтан пакетыгар иһин балачча баар этэ, уонна бу баччыгый аҕыйах паай тахсыбыта. Ону буллаана мин бассааптан көрөн бараммын, ааҕан бараммын бу маҥаһын маҥаһын сиэм сибиэһэй кыһыл пиэрэһин ыламмын сиэмэтин ыламмын болордубутум. Отуган бу бу хойу баайтык түргэн баатык таҕыста. Оҕуруотчут быйыл аны хортуосканы сиэмэнэн олордон көрөөрү сылдьар. Аны күһүн хайаан да кини тэлгэһэтигэр ыалдьыттаан үүнүүтүн устуох буоллубут. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.